إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد. Frer e ser, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki par so faver, nou pou kontign nou explikasion lor sa gran ibadat ki apel zakat. Alor, yer nou ti koz konsernan definision de zakat, kote langaz, kote sharia, e answit nou koz konsernan linportans ki lasharia done pou sa ibadat la e gravite kit sa ibadat la. Alor, azordi, inshallah, nou pou koz konsernan bann kondision ki atase lor bann personn ki zakat aplike lor li e lor bann kondision ki atase avek bann rises ki zakat aplike lor zot. Alor, nou koumans avek premie pwin, kondision ki atase lor bann personn ki zakat aplike lor zot. Eski zakat lor tou dimoun ki ena lor later? Alor, larepons se ki zakat li pa lor tou dimoun ki ena lor later, me zakat se enn ibadat, se enn rises ki nou pran dan Leta Islamik isi, bann mizilman, bann lotorite, zot pran selman depi bann moumin. Setadir kondision ki bizin ena dan enn personn pou nou pran zakat avek li, se fodre li enn moumin. Bazan lor hadith kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "على المؤمنين في صدقة الثمار، أو قال العقار، عشر ما تسقي العين." Alor, lor bann moumin, dan sadaqa de zot bann fri, bizin donn enn diziem de seki finn aroze par lasours. Alor, isi, dan sa hadith la, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li finn dir, "على المؤمنين." Alor, Imam Bayhaqi, kom konklizion depi sa hadith la, oubien kom dediksion ki li finn tire depi dan sa hadith la, li dir, "وفي قوله على المؤمنين كالدلالة على أنها لا تؤخذ من أهل الذمة." Li dir, ladan, ena kouma enn indikasion ki nou pa pran zakat avek bann Ahlul Dhimma. Bann Ahlul Dhimma, se bann Zwif oubien bann kretien ki viv dan enn Leta Islamik, ki zot pey enn som, zot pey jizya pou zot res dan Leta Islamik. Alor, li pe montre ki sa hadith la, li enn prev ki nou pa pran zakat depi bann koufar. E ena plizier parol de bann oulama, parmi Ibn Hazm, li dir, pa gagn drwa pran zakat avek enn kafir. Nou pa gagn drwa pran zakat avek enn kafir. Sheikh Albani, parey, li dir, nou pa pran zakat exsepte depi enn moumin. Alor, sa se enn kondision dan lapersonn ki nou pran zakat avek li. Pou ki enn dimoun nou aksepte so zakat, se fodre ki li enn moumin. Me pena dout ki donasion, li diferan. Zakat, kouma nou dir, se enn ibadat apar de sadaqa ki gran. Alor, ninport ki donasion, sa pena dout ki li open, li ouver. Me zakat mem, sa nou pran li, mem enn lotorite, savedir ena bann Ahlul Dhimma ki pe viv dan sa pei la, zot ena zanimo enn kantite, alor lotorite pa gagn drwa pran zakat depi zot, li pa ale, li pran kouma pou bann mizilman. Me nou bizin kit sa zis pou bann ki ena iman. Answit, bann oulama finn diverze an se ki konsern bann dimoun ki fou, ki zot pa sin lespri, e bann zanfan ki ankor anba laz, savedir zot pa ankor ariv baligh. Bann oulama finn diverze, eski sa de tip de personn la, nou pran zakat de zot oubien nou pa pran zakat de zot? Alor, ladiverzans li vinn parski sa de kategori dimoun la, enn ki fou e enn ki pa ankor vinn baligh, zot pa moukallaf. Zot pa moukallaf, vedir zot pa bann dimoun ki sharia obligatwar lor zot. Allah subhanahu wa ta'ala finn anlev laplim de trwa personn, e parmi ena enn zanfan ziska ki li vinn laz piberte. e enn fou ziska ki li gagn so lespri, ziska ki li vinn sin despri. Alor, sa de tip de personn la, bann oulama finn diverze, eski ena zakat lor zot oubien non? Ena parmi bann oulama ki dir pena zakat parski li fou, li pa moukallaf, savedir li pa pou gagn pese osi si li pa finn tir zakat. E koumsamem, enn zanfan, si ena rises, par exanp, enn yatim, so fami inn kit rises pou li, bann la dir, be, li enn zanfan, li pa pou gagn pese, alor pena pou tir zakat. Me, kan nou get bann parol oubien bann prev ki bann oulama finn amene pou montre ki ena zakat, ena zakat lor rises de bann fou e rises de bann zanfan, nou pou trouv ki sa bann prev la, li boukou pli for. Parmi bann prev, se ki Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, "Khudh min amwalihim sadaqatan." Pran depi rises. Pa finn koz bann personn, me li pe koz sa rises la limem. Alor, se dan rises la ki nou tir zakat e depi dan rises la ki nou pirifie sa rises la. Alor, bann oulama, zot dir ki zakat, se pa zis lor lapersonn, me sa rises la mem, se enn rises ki bizin pirifie. Alor, nou pirifie li par donn zakat. E ena plizier parol de bann sahaba e aksion de bann sahaba, kot bann sahaba, ridwanullah alayhim, zot ti pe tir zakat lor rises de bann yatim. Parmi, nou ena parol de Omar radiallahu anhu, kot li dir, fer bann aksion ki li ogmant bann rises, fer bann aksion ki ogmant rises de bann yatim, pou ki sadaka pa fini li. Malgre ki sadaka, li pa pou fini larzan la, li. Me li pou diminie li dan so kantite, me selman barakat pou ena par lord Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, ena parol de Omar radiallahu anhu, ena parol de Aisha radiallahu anha, ena plizier bann sahaba kouma Jabir radiallahu anhu, limem li finn tir zakat depi rises de bann yatim. Alor, tousala, se bann prev kler ki montre ki bann sahaba, ridwanullah alayhim, zot inn konpran ki nou tir zakat depi rises de sa bann dimoun la, non pli sa bann personn la ki konserne, me zot rises ki konserne. Alor, lerla mem ki nou trouv plizier bann oulama, parmi nou ena Komite Fatwa Larabi, nou ena Sheikh Bin Baz, nou ena Sheikh Uthaymin, alor tou bann gran, gran alim dan nou lepok, alor zot tou zot dir ki ena zakat lor rises de bann yatim e rises de bann fou. Alor, Komite Fatwa Larabi dir, zakat li obligatwar lor rises de bann orfelin e bann fou. Sa, lor rises sa, ena zakat. Sheikh Bin Baz dir, rises de bann orfelin e bann fou, zakat obligatwar lor la se mazorite de bann savan. Alor, mazorite savan, zot lor sa lopinion la, ki nou tir zakat lor rises de bann fou e rises de bann yatim, savedir tou bann ki, enn yatim, pou li vinn yatim, se fodre li anba laz. Savedir kan enn zanfan so papa finn mor e li anba laz, savedir li pa ankor ariv laz piberte, alor li konsidere kom enn yatim. Alor dan so ka, malgre ki li pa moukallaf, savedir, kouma nou dir, li pa pou gagn pese si li pa fer li, me selman rises la pa pou piri, rises la napa pou piri, pa pou pirifie. Parmi bann kondision pou ki enn personn zakat vinn obligatwar lor li, fodre ki li enn dimoun lib. Savedir, fodre pa ki li enn esklav. Alor, si enn personn li enn esklav, alor, bazan lor hadith, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, selwi ki aste enn esklav e ki li ena enn rises, sa rises la, li pou selwi ki finn vann li, eksepte si laster, savedir sa dimoun ki pe aste la, li met kom enn kondision ki li finn vinn propriyeter de sa rises la. Alor, bazan lor sa hadith ki trouv dan Sahih Bukhari la, alor, bann oulama, zot dir ki pena zakat lor enn esklav, me se so met ki bizin tir zakat, non pli esklav la. E koumsa mem, pena zakat dan rises d'enn moukatab. Enn moukatab, se enn esklav touzour ki li finn tom dakor avek so propriyeter ki li pou travay, li pou pey li ziska ki li liber li. Li pou pey li ziska ki li liber li. Alor, tan ki li pa ankor gagn so liberasion, li ankor touzour konsidere kom enn esklav, alor napa ena zakat lor sa personn la. Alor sa se konsernan bann personn ki zakat frape lor zot. Alor nou kapav rezim li par dir ki de no zour pena mem bann esklav, alor nou dir zakat li obligatwar lor tou mizilman. Zakat li obligatwar lor tou mizilman, savedir ki ena sa rises ki zakat frape lor li. Alor, enn fwa ki ou enn mizilman e ou ena rises ki zakat frape lor la, alor pena dout ki ou bizin tir zakat. Alor la, nou pou vinn lor bann kondision ki atase avek rises ki ena zakat. Alor, bann kondision ki atase avek rises ki nou tir zakat. Alor, premie kondision, se fodre ki sa rises la, li atenn nisab. Alor, lemo nisab, se enn term ki nou pou servi li souvan dan sa explikasion la, parski sa se enn parmi bann kondision prinsipal lor lekel nou baze pou nou dir ena zakat oubien napa ena zakat. Alor, fodre ki enn rises, li ena nisab. Nisab, se enn kantite ki arive pou ki sa rises la, li konsidere ki sa dimoun la ris. Alor, tou dimoun kapav ena sertenn rises, me eski li sa bann ris ki nou bizin tir, li bizin tir zakat, li parmi bann ki zakat aplike lor li? Alor, kan li vinn ris, se moman ki li finn ena nisab. Moman ki li finn ena nisab, savedir sa kantite rises, dan sak rises, li diferan. Alor, fodre inn ariv sa kantite la, lerla ki zakat frape lor li. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, pena sadaqa dan mwins ki sink samo. Savedir si enn dimoun ena kat samo, pena zakat lor li. Kifer pena zakat lor li? Parski li pa ankor ariv nisab, nisab pou samo se sink. Pena sadaqa dan mwins ki sink awqiya an larzan. Sink awqiya an larzan, se 595 gram larzan. Larzan isi, nou pe mean silver. Alor, fodre ki enn dimoun li ena 595 gram larzan, lerla ki zakat frape lor li. E koumsa mem, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, pena sadaqa dan mwins ki sink wasq. E isi, pena dout ki wasq se konsernan bann plantasion. Alor, fodre ena sa kantite la, lerla ki enn dimoun li ena zakat pou li tire. Alor, dan sa hadis la, bann oulama, zot dir ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan li dir pena zakat, savedir fodre ziska ki ariv tel montan. Alor, sa se enn prev kler pou montre ki zakat li aplike lor zis bann rises ki finn atenn so nisab. Parmi bann kondision ankor ki atase avek bann rises, alor, bann rises la, malgre ki ena nisab, pa osito ki li vinn lasom ki bizin pou li konplet nisab, nou dir kouma li gagn nisab, li tir zakat. Non. Kan li gagn sa nisab la, alor la, fodre ki sa nisab la, sa kantite la, li fer enn an kot li. Se sa mem ki apel hawl. Hawl, se enn an ki traverse dapre kalandriye islamik. Alor, nou re-atir latansion lor la. Zakat, nou pa tire dapre kalandriye gregorien, me nou tir zakat dapre kalandriye islamik. Sinon, lor sak 30 an, savedir enn an zakat ou pa pou tire. Lor sak 30 an, enn an zakat ou pa pou tire. Alor, boukou dimoun, akoz sa mem ki zot pran Ramadan kom enn referans. Parski zot kone kouma Ramadan vini, savedir zot enn an inn fini arive. Malgre ki, pena dout ki zakat, li pa koumsa. Se pa zis dan Ramadan ki nou tir li, me ena boukou dimoun, zot pran Ramadan kom enn referans pou li pa bliye. Bann lezot mwa la, nou pa tro servi, malgre ki nou, etan bann mizilman, nou sipoze konn nou mwa bien. Me vi ki nou servi pli boukou kalandriye gregorien, alor petet ena dimoun dir pou li pa oubliye, e zakat, so moman finn arive, alor li pran Ramadan kom enn referans. Me selman nou dir a tou bann dimoun ki pran Ramadan kom enn referans, fodre pa ki zot zakat inn fini vinn obligatwar avan Ramadan. Si zot zakat fini vinn obligatwar lor zot avan Ramadan, zot oblize fini tir li avan Ramadan. Me si enn dimoun, dan premie fwa ki li atenn nisab mem, avan ki so rises fer enn an, premie Ramadan ki vinn zwenn avek li, li fini tir zakat. E sa, li permisib dan lasharia pou ki enn dimoun li tir zakat an avans. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan so lepok, ti ena bann moman kot bann mizilman ti dan difikilte, alor so tchatcha Al-Abbas, radiyallahu anhu, li ti fini tir zakat pou 2 an an avans. Alor, dan bann moman difisil, la, par exanp, dan sa moman de konfinnman la, petet pou ena boukou dimoun ki pou dan problem, dan difikilte. Alor, si enn dimoun, li trouv ki li anvi fini tir zakat an avans, la, li gagn drwa. Li gagn drwa fini tir zakat an avans pou ed sa bann mizilman ki dan difikilte la. Alor, hawl, se enn kondision an zeneral. Kifer nou dir an zeneral? Parski ena sertenn bann tip de rises ki nou pou aprann ki normalman nou pa atann hawl, nou pa atann 1 an traverse. Alor, par exanp, si enn dimoun, li fer biznes. Alor, lor so biznes, li pa bizin atann ki so lartik fer 1 an. Me zour ki li koumans so biznes, se sa zour la ki nou pran kont. Enn fwa ki sa zour la finn ariv 1 an, alor lerla, kantite profi ki li finn gagne dan sa biznes la, kantite lartik ki ena, mem ki sa zour ki li pe tir rises la, se samem zour ki sa lartik la finn rant dan so magazin, me li bizin kont li. Mem ki sa profi la, se sa zour la ki li gagne, li bizin kont li, parski la, nou retourn ver lorizinn de sa rises la, savedir zour ki ti koumans sa rises la. Se nou pran sa zour la kom referans pou nou fer hawl. Parski si koumsa, bann biznesmenn, kouma nou kone, zot lartik rantre zordi, dime li fini vande. Apre, dime li reamenn lot, nou trouv li fini vande. So lartik pa reste, bien rar ki ena bann stok ki reste pandan bann lane. Alor, dan so ka, li pena pou atann 1 an. Koumsa mem, bann oulama, zot dir, bann fri, oubien bann lagrin ki ena zakat pou nou tire lor la, alor sa osi parey, zour ki nou fer rekolt, se sa mem zour, nou pena pou atann 1 an, nou pa fer li gard li 1 an. Sa mem zour, nou fini tir so zakat. E koumsa mem, lor bann zanimo, si zame nou ena enn kantite zanimo, e bann zanimo la finn met ba. Alor, nou pa pran kont, be, kan li met ba, se nou koumans so nisab. Non. Pou li, savedir nou pran so lorizinn. Nou pran lorizinn la, savedir kantite ki ti ena, kouma inn ariv so premie nisab. Alor, sa premie la, nisab la, kouma ariv 1 an, kantite zanimo ki finn gagne, sa li pa pou sanz nanye. Sa mem si, par exanp, lor 40, enn exanp, lor 40 kabri, nou ena 40 la. Sipoze, kouma nou ena 40, nou bizin tir enn. Si arive, dan 1 an, li fini vinn 80, oubien li fini vinn 120, li fini vinn 120. Alor, lerla, nou pa get nisab, petet 40 la, nou pran lor 120. E si ena pou tir de, nou bizin tir de, alor li ale koumsa. Savedir, sa se trwa exsepsion ki nou ena dan hawl. Savedir, dan hawl, nou, normalman, tou bann rises, nou atann 1 an, exsepte, savedir, exsepsion se ki ete? Exsepsion se bann ki pe fer biznes, zot profi, oubien zot lartik, bann nouvo lartik, sa, nou pa bizin atann 1 an. Me nou pran lorizinn kan li ti koumans so biznes, e koumsa mem, bann zanimo ki pe met ba, savedir nou pa fer enn nouvo hawl pou li, enn nouvo lane pou li, e koumsa mem pou bann plantasion, normalman, zour ki nou fer rekolt. Alor sa, se enn lot kondision ankor ki atase avek rises, se al-hawl. E si okour de lane, enn dimoun li ena nisab, kantite ki bizin lor enn rises, alor nou dir par exanp, si rises ki bizin atenn pou nou ariv nisab, par exanp, la aktielman, li apepre 12 000 roupi, parski larzan inn bien bese, inn vinn 20 roupi, alor, li vinn apepre 11 900 roupi, si ou ena, ou sipoze tir zakat. Alor, fer dire, enn dimoun inn ariv 11 900 roupi. Nou dir, kan li ariv 11 900 roupi, se pa kouma li ariv 11 900 roupi, li tir zakat. Nou dir, kan li ariv 11 900 roupi, li bizin atann ki sa 11 900 roupi la finn res kot li pandan 1 an. Inn fer enn hawl. Li fer enn bann ane kot li. Lerla ki ena zakat lor la. Alor, sa dimoun la, li'nn gard so 11 900 roupi, la, isi la, me okour lane, li finn ena enn travay pou li fer, li'nn al kot dokter, li'nn bizin fer enn operasion, so larzan finn diminie, so rises finn diminie. Alor, kan so rises diminie, li desann anba nisab, konpran sa bien, li desann anba nisab, alor la, nou bizin reatann li ariv lor nisab. Nou reatann li ariv so 12 000. Kan li reariv so 12 000, se mintnan ki nou rekoumans kont enn an. Se mintnan ki nou rekoumans kont enn an. Si okour lane, ankor enn fwa, lor 6 mwa, 7 mwa, nou reservi li. Kan nou reariv nisab, lerla ki nou kont enn an. Alor, sa kiksoz la, li kler dan sharia ki zakat li pa aplike lor bann dimoun ki mizer. Bann dimoun ki ris, zot, li afe normal, zot toultan, zot barem li deza depas nisab. Enn dimoun si ena 200 000 roupi, li servi mem 100 000 roupi osi, li ankor lao nisab, li ankor lao nisab. Alor, bann dimoun ki zot nisab diminie, alor, kouma li diminie anba, li vinn zero. Kan li reariv nouvo nisab, se la ki nou rekoumans kont so hawl. Se fodre aster sa larzan la fer enn an, lerla ki li tir zakat lor la. Si okour de lane, sa rises la, li sanz propriyeter. Kouma li sanz propriyeter? Par exanp, enn papa, li ti ena 100 000 roupi. So 100 000 roupi pa ankor fer enn an, inn ariv lor 9 mwa. Inn ariv konbien? Lor 9 mwa. Lor 9 mwa, papa mor. Papa mor. So rises al ver bann zeritie. So rises al ver bann zeritie. Alor la, li'nn sanz propriyeter. Kan li sanz propriyeter, sa bann nouvo propriyeter la, so bann zanfan, so madam, et cetera. Alor, sa bann nouvo propriyeter la, zot, zot pa bizin pran kont hawl de papa. Me se zour ki zot gagn sa rises la. Si sa rises la, li deza atenn nisab, alor fodre ki sa rises la kot zot, li fer enn an, lerla ki zot tir zakat lor la. Alor, si ena sanzman propriyeter, alor kone ki bann lalwa pou sa ansien personn la, tou retourn a zero. Tou retourn a zero. Alor, nou get bann nouvo propriyeter, eski inn atenn nisab? Si atenn nisab, nou reatann enn an, lerla nou tir zakat lor la. Si dan pe tarde pou tir zakat, rises la al diminie. Alor, par exanp, si enn dimoun, li pe tarde pou li tir zakat lor so zanimo, enn lepidemi traverse, e finalman, boukou so bann zanimo mor. Boukou so bann zanimo mor. Alor, rises diminie. Alor, bann oulama, zot dir, si li pa ti fer neglizans, si li pa'nn fer okenn neglizans, me li ti pe atann, be, bann dimoun ki bizin, ki merite pou li done, et cetera, li pa'nn fer neglizans, ni li fer neglizans lor so rises, pou ki sa li diminie, alor zot dir, li pa responsab, alor li pa enn problem, li pena pou tir zakat la. Me si li fer neglizans, se par so neglizans, par exanp, li finn les, sipa, laport ouver, e li pa'nn pran kont, zanimo finn sorti, finn perdi, alor, si li fer neglizans, bann oulama dir, li bizin tir zakat, malgre ki rises finn diminie. Si dan pe tarde pou tir zakat, seki nou finn desid pou done, arive perdi. Voler finn travers avek, nou finn tir enn parti zakat ki nou pou donn bann miskin. Alor, nou tir li, apar nou garde, voler finn pas ar sa, oubien inn perdi. Dan ninport ki fason, dan ou pe, ou pran li, ou met li dan ou pos, ou pe sorti pou al donn bann dimoun, sa inn sape, inn tonbe, ou pa kone kot li ete. Alor, dan sa ka la, bann oulama, zot dir, zakat la pa'nn al ver selwi ki merite, ou bizin retir ou zakat. Mem si ou finn tir lasom, pena dout ki ou bizin retir sa som la, ou donn bann miskin, tan ki sa rises la, li pa al ver so destinasion, ver bann ki merit li, kone ki ou zakat napa konte. Alor, dan sa ka la, si zakat ki ou finn tire la, li perdi an semin, dan ninport ki fason, ou bizin retir zakat lor ou rises. Ou bizin retir zakat Enn mem zakat, mem kantite, par exanp, enn dimoun ti ena pou tir 5000 roupi zakat. Ler li pe sorti, li met sa dan so pos, inn sape, inn tonbe, li pa pe kone mem kot li ete. Alor, li bizin tir so 5000 roupi zakat lor so rises ki finn fer enn an kot li, e li donn bann ki merit, li donn bann ki merit li. Si enn personn, li dwa mwa larzan, si enn dimoun aster, rises la, li la, nisab inn fini arive, kantite la fini arive, finn fini fer enn an, me selman larzan la, li pa kot mwa. Larzan la, li pa kot mwa. Alor la, ena bann oulama, zot dir ki rises, normalman pou ki zakat aplike lor enn rises, fodre ki ou ena enn, ou enn propriyeter absoli. Savedir fodre ki kas la dan ou dispozision, oubien ninport ki moman ou kapav servi li, ou kapav depans li. Alor, apel sa milk tam. Savedir enn dimoun fodre ki, koumsi, li dan so posesion o konple. Alor, dan so posesion o konple, ladan osi bann oulama finn diverze, eski fodre li cash in hand, oubien li zis dan so dispozision, ninport ki moman, li kapav servi li, li kapav depans li, li kapav fer bann peyman, et cetera. Alor, pena dout ki sa deziem la ki pli for, parski si koumsa, dimoun net pran kas met dan labank, li dir, "Me mo pena kas dan lame mwa." Alor, la nou dir pena zakat lor li, non. Savedir, enn fwa ki li dan ou dispozision e ou kapav servi li, ou kapav ninport kan fer bann depans avek li, ou kapav gagn li, alor la, kone ki li konsider koumsi li dan ou lame, li dan ou posesion. Li konsider koumsi li dan ou posesion. Alor la, bann oulama, zot explik konsernan det, zot dir, det, dan ninport ki plas li ete, li kapav avek dimoun, li kapav dan konpagni, li kapav avek gouvernman. Alor, parfwa, ena bann rises ki bann dimoun ena, ki li kot gouvernman. Par exanp, ena passage benefit ki bann dimoun, zot larzan akimile sak mwa lor zot lapey. Alor, sa larzan la, koumsi gouvernman dwa zot sa. Si ou dan enn konpagni, savedir, ou ena ou par, ou pa'nn pran, li ankor laba, alor, se ou konpagni dwa ou sa. Oubien li kot enn personn, alor, sa personn ki ou'nn pret li la, alor la osi, savedir, sa larzan la, li pou ou, selman li kot li. Alor, tousala, se bann dimoun ki normalman zakat frape lor zot. Me an se ki konsern bann ki zot finn pret dimoun, ladan bann oulama finn diverze. Zot dir, kan ou'nn pret enn dimoun enn larzan, ena de kalite dimoun ki nou pret larzan, oubien de kalite dimoun ki dwa nou. Enn, ninport ki moman, nou dir dimoun la, rann nou nou kas, li pou kapav rann nou. Alor, nou pret li pou deblok li dan enn travay. Parfwa, nou pa pe bizin kas la, nou, nou pa pres li pou li rann nou. Me li, li kapav rann nou ninport ki moman. Alor, sa kalite dimoun la, si ou'nn pret li larzan, malgre ki ou larzan kot li, ou ki bizin tir zakat lor la. Ou ki bizin tir zakat lor la, parski sa kas la, li kot enn ki ninport ki moman, li kapav rann ou. Alor, ou kont sa ansam avek ou larzan ki ou ena kot ou dan lakaz, an me, oubien dan labank, ou kont osi bann kas ki kot bann dimoun ki dwa ou. Mem zafer pou bann ki dan biznes, si zot bann kliyan dwa zot, alor bann kliyan la, ena de tip de kliyan. Enn, bann kliyan ki ninport ki moman ou al get li, li pou pey ou. Enn lot, li sa, koumsi vedir, bliye mem sa, pa sir gagne mem. Alor, si, bliye bann ki pa sir gagne la, la nou pe koz bann larzan ki sir gagne. Bann larzan ki sir gagne, nou azout li ansam avek nou rises moman ki nou pe tir zakat. Si nou pret enn dimoun oubien nou vann bann lartik kredi avek enn bann dimoun, me selman zot pa pe kapav pey nou. Zot dwa nou, zot rekonet zot dwa nou, me selman zot pa pe kapav pey nou. Savedir zot mem zot dan enn difikilte extrem, ki zot pa pe kapav retourn nou sa larzan la. Alor la, bann oulama finn diverze, eski sa personn la, li bizin tir zakat lor sa larzan ki kot sa personn la e ki pa pe kapav rann li? Par exanp, mo pret enn fami 100 000 roupi, e li dan enn difikilte extraordiner, li pa pe kapav retourn mwa sa 100 000 roupi la. Eski kan mo pe kont mo lamone ki mo ena, mo zakat ki mo ena pou tire, mo kont sa 100 000 roupi ki kot li la? Alor la, ena sertin bann oulama dir kont li. Me ena plizier parol de bann sahaba, parmi nou ena parol de Aisha radiallahu anha, li dir pena zakat lor bann det, exsepte kan nou gagn li. Setadir kan nou gagn li, se enn zour ki nou gagn li, alor lerla nou tir enn an zakat. Ena ki dir, kan li gagn li, li tir pou tou sa bann lane la, me ena plizier parol de bann gran, gran oulama, parmi nou ena Sheikh Bin Baz, Sheikh Uthaymin, Sheikh Fawzan, et cetera. Zot dir nou tir enn an zakat selman. Setadir kan nou gagn li. Me si nou pa kone si pa pou gagn li mem, alor tan ki pa gagn li, savedir nou bliye li. Tan ki nou pa pou gagn li, nou bliye li. Zour ki nou gagn li, par exanp, sa bhai la, li ti dan extra difikilte, enn kout Allah subhanahu wa taala ouver so semin, Allah subhanahu wa taala met barakat dan so travay, li gagn rises, li pran, li dir, "Bhai, mo ti dwa ou sa, ale la, mo pe donn ou ou larzan." Alor, enn fwa ki li donn ou sa, la, ou bizin gete, ou bizin tir zakat pou enn an selman. Ou tir zakat pou enn an, sa si retourn ou 100 000, ou tir zis 2500 roupi ladan. Ou tir zis 2500 roupi ladan. E si li pe retourn ou, dousman, dousman, li retourn ou 10 000. Ou tir, lor 10 000 la, ou tir so kantite, savedir 250 roupi touzour. Kan li redonn ou 10 000, li ale koumsa, tan ki li retourn ou, ou tir so 2,5% lor la. Alor sa, se fason ki nou tir zakat lor bann dimoun ki dwa, lor bann dimoun ki dwa, ki dwa. Aster bann ki andete, bann dimoun ki andete, zot pran kas pou zot servi. Me selman, par exanp, mo ena enn proze, mo pran 100 000 roupi prete avek mo frer oubien avek enn kamarad pou mo met dan sa proze la. E mo frer oubien mo kamarad, li donn mwa sa pou mo servi, mem 1 an, 2 an, 3 an, li pa'nn kas latet, li pa'nn met kondision ki mo bizin fini retourn li avan 1 an. E pou sa proze la, sa li pe ed mwa. Si sa dimoun ki andete la, malgre ki li'nn pran sa kom det, sa kas la, kot li, inn fini fer enn bann ane. Kot li, inn fini fer enn bann ane, li pa'nn servi. Alor, bann oulama dir, li bizin tir zakat lor sa larzan la. Si sa larzan la finn fer 1 an kot li, so proze, li ankor pe fer, li ankor pe rod permi, li ankor pe, li pa ankor servi sa larzan la, larzan la, li ankor la, 100 000 roupi kas kot li, ki'nn fer 1 an, malgre ki li'nn pran sa prete, li pa pou li, me li kot li, alor bann oulama dir, malgre sa, li bizin tir zakat lor la, parski sa larzan la, enn bann ane finn fini traverse lor, enn bann ane finn fini traverse lor la. Alor, bazan lor la mem ki bann oulama, zot dir, si enn dimoun, li finn ramas larzan pou, par exanp, enn dimoun li ramas larzan pou li al fer hajj. Li finn tir kas, li met enn kote li, pou li al fer hajj. Alor, sa kas ki li tire, li met enn kote pou li al fer hajj la, alor, si 1 an li finn traverse lor la, malgre ki li pou al fer enn gran ibadat avek sa, li pou al depans sa dan semin Allah mem la. Me larzan la, li finn fer 1 an kot li, li bizin tir zakat lor la. Ki lalwa dir konsernan enn madam ki li finn dimann enn kantite mahar avek so misie, me misie la pa ankor donn li sa larzan la, pa ankor donn li sa mahar la, e ki sa rises ki li finn dimann li la, li depas nisab, li depas nisab. Savedir, par exanp, enn madam, li dir so misie, so fitir misie, li dir, kom mahar, mo pe demann twa 100 000 roupi. E misie la, inn dakor pou donn li 100 000 roupi kom mahar. Li fini marye avek li, 1 an fini traverse, madam pa ankor gagn enn sou. Madam pa ankor gagn enn sou depi so mahar. Eski sa madam la, li bizin tir zakat lor mahar ki pou li sa, e ki misie la oblize donn li sa? Eski sa madam la bizin tir zakat lor la? Alor la osi parey, bann oulama, zot dir, si sa misie la, li enn misie ki ris, ninport ki moman sa madam la dir li, "E, donn mwa mo mahar," sinpleman madam la, so misie mem sa, li pa pe prese pou donn li, li kone li la, ninport kan li bizin li, li pou gagne, alor lerla li tir zakat lor la, lerla li tir zakat lor la. Me si li marye avek enn ki mizer, alor, misie la inn promet li pou donn li sa, li res enn det lor li, me selman li mizer, li pa pe kapav donn li, li pena mwayin pou donn li. Alor, bann oulama, zot dir, li vinn parey kouma koumsi, savedir enn det kot enn dimoun ki pa pe kapav pey ou, si enn zour Allah subhanahu wa ta'ala vers faver lor misie la, fer li vinn ris, e li donn sa madam la sa larzan la, lerla li tir enn an, lerla li tir enn an zakat lor la. Alor, vwala enn tipe bann kondision ki atase avek bann personn ki zakat aplike lor zot, e osi bann rises ki nou ena zakat lor la, ki bann kondision ki atase lor la. Alor, nou kapav rezim bann kondision la, lor enn personn, se zis ki ena iman, samem tou. Enn mizilman, enn fwa ki enn mizilman, savedir li bizin tir zakat. Lor rises, savedir bann rises, e koumsa mem, fode ki li lib, me selman nou dir dan Moris, pena bann esklav, alor pena dout ki li enn kondision nou mansione. Konsernan rises la, li bizin atenn nisab. E sa nisab la bizin fer enn an, eksepte, kouma nou dir, pou bann ki fer biznes, bann ki swegn zanimo e bann ki ena plantasion. Alor, lerla pena hawl. E koumsa mem, fodre ki nou rises li pou nou. Alor la, nou atir latansion lor enn pwin inportan. Si nou enn partner avek enn dimoun, mo ena enn kantite e li ena enn kantite. Alor, si fodre, kan toulede azoute, lerla ki ariv nisab, si nou separ li, li pa atenn nisab, alor pena zakat. Pena zakat, sakenn pou li. Alor, koumsa mem, fodre pa bann mama ki fini donn zot tifi zot bann bizou, tel tifi ena tel, tel bizou pou li, tel, tel zanfan ena tel, tel rises pou li, si fini partaz sa bann rises la a sa bann, alor, li, kan li ena pou tir zakat, li pena pou azout pou bann la. Me sakenn so rises. Si pou li pena nisab, li pena pou tir zakat. Si pou enn tifi ladan, inn ariv nisab, li tir zakat zis pou sa enn tifi la. Si, par exanp, pou so bann tifi pena nisab, me pou li ena nisab, li tir zis pou li, li pa tir pou so bann tifi. Alor, sa, li inportan, nou atir latansion lor la, e nou, an bref, nou koz lor zakat, lor bann det, hein, deyn, bann det. Alor, det, se fason ki nou tir zakat lor det. Si nou det, li kot enn dimoun ki ris, ninport ki moman, li kapav donn nou, alor nou tir zakat, nou bizin pran sa an konsiderasion, nou tir, nou pran sa lamone ki li dwa nou la, nou azout li lor larzan ki nou ena e nou tir zakat. Me si nou pret sa enn dimoun ki dan problem e li pe gagn difikilte pou rann nou, moman ki li retourn nou, lerla nou tir enn an zakat lor la. Vwala enn tipe pou nou leson azordi. Lor la nou termine. Inshallah, dan bann leson ki pou vini, nou pou koumans koz lor bann rises ki Allah subhanahu wa ta'ala finn met zakat kom enn lobligasion. Lor la nou termine. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.